Fiachra be mid na chuirsís tithe nuair bhailte difriúla. Cén sais teach nó baile atá áite? Bhfuil tú ná an chuirsís inamhar? Bhfuil tú de chónaí faoin tua, nó bhfuil tú de chónaí sa chathair? Well, báilín beag be mis mo cheantálaí agus be mé díal árasán. A céad é ceantálaí? Well, is duine é a díalann tithe nó bailte. Má tá duine gur a háach nó a bhaile a díal, chun si gléachar a ceantálaí, tagann sé nó sí agus tugann si greengrafna den bhaile nó den teach, agus churann siad na picturí sin isteach sa nuachtáin, tagann daoine atá gur an teach a cheannach agus feiceann siad é. Ach dús táid chun féchant ar na tithe difriúla nó na bailte difriúla atá ann in éarann agus táid chun chuirsaí an arab go sciupaí. I dús bara tá teach scuite a gcuingeann seo. Is teach é sin atá is dócha i lár na cathrach, níl sé cheangata le aon teach eile, teach scuite. Árasán atá ann in seo, go leor árasán iste i bhurgan a bháin. An seo tá caravan. An lochsúl bíonn siad de taistil i garavan, ní anann siad an aon áit amháin sin an tradiisiún atá acab. Bohan ceantaí atá an seo, ceantaí sin aon cinál díana atá stocha bhfuil sé sin amach faoin tua. Tá go leor caisleán áil in in éarann timpeall na háite, agus an seo óstán. Sa látá neamhain, tá daoine ina gcúnaí in óstán freisin in éarann, tuis nach bhfuil a mála héin acab go fóil. Seo teach leascuite. Cídíonn sé go bhfuil leat an teach cheangailta le teach eile, go leor daoine ina gcúnaí dithe mar sin in éarann. Teach scuite atá sa chathair, agus teach sratha. Cídíonn sé go bhfuil teach ar a dáthíomh, go bhfuil sé buailte ar a dáthíomh le teach eile. Nis, agus mé mar cheantálaí, a duine chuirsís ar árasán, siúd iad cuidas de focail a bheits a usáid agam. Is adíochtaí iad an chud is múachab sin, a duine chuirsís ar an árasán. Mar hampla ceann a bhíonn sa úsáid go minic ceantálaí ná farsing, cídíonn sé sin go bhfuil sé mór, ceanna le ná nua aimsirthe, mar tá go leor tógáil arsúil faoi láthair, nua aimsirthe, agus gá ceanna le príomháideach agus só árasán, ní adíochtaí iad seo, ach déanann siad chuirsís ar theach nó ar bhaile. Só árasán den chéad scá caighdeán an ard. Agus feicisiúb sa chéad árasán a bheits a heispáinte go an seo, gur só árasán atá ann. Nis tá mé mar cheantálaí tá mé gíire an árasán seo nó na hárasán seo a díal riomh. I dús bara feice tú an árasán seo, tá cra an-neamhchotíte ar a bhurganmh sin is bhurganmh álan é amach samach. Is só árasán í seo, tá seo mar folca álan nua aimsire an seo, feice tú bhfuil an folca dána breanú amach ar na bhurganmh agus ard chaidán atá san árasán seo, tá sé fíorchampórdach. Feice sib go bhfuil an seomra colata bra mór, leaba mór mílteach, agus dearthóir intí a rinne an dearad an taobhiste den árasán seo. Cídíonn sé go bhfuair sé an únair duine isteach chun an dearad a dhéanamh ar taobhiste, a ríist ard chaidán sa chiistin chomá, tá sé farsing, tá sé mór, tá gachrod nua aimsirthe, agus an rud is deise faoin árasán seo ná an seomra site. Breanna ar na fuinneoga álan an sin, agus an tuairlear aimmuid, fíor aimmuid atá an, cé go bhfuil sé seo déir is fiúgama an phrais. Nis, sin árasán a hían, agus duine míid árasán a dúin nis. Well, is árasán iontach é seo, tá sé chó lárnach, tá sé díreach i lár na cathrach, feice tú go bhfuil seomra colata bra an, agus in cisneach, cé go bhfuil sé beag, tá chuileúd atá teastalhait istis a chiisneach seo, seomra site bra, tá sé maisithe go deas ag an únair freisin, tá cuid an troscan na teachta sin árasán seo, agus feice tú an seomra folcan sin, tá chuileúd a heastíí nuair istis an árasán seo, an bhaintáist an árasán seo ná go bhfuil sé preis a bhád níos fearr. Nis, sin iad an dá árasán sin. Go leor téirmí difriúla úsáidte agam an sin agus méid ina chuirsís orb, só árasán, farsing, nua aimsirthe, price ard beidir, níos díre. Nis, mbeadh sib sin an chuirsís a dhéanamh ar bhuair dachéin nó bhuair mála héin. Céad iad na rudí deasa a bhaine na dothach. Beidir bhfuil sé mo faoin tua, beidir bhfuil sé lár na cathrach, tá buntáistí agus míbhuntáistí i buinte se dácheann. Den císrí sa de hachéin agus duine iireacht úsáid a bhaint as na téirmí nua sin.